Pasar Mampang beli ikan cuek, mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Nah, gue dulu ngelamar tapi ditolak. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Nah, Gua lagi nggak tawaran lagi. Saweran lagi aja. Gua mau bocah. Oke, siap. Tuh, tuh. Sabar, sabar deh. Lu digaplokin nih dapet duit curang banget. Awas, tongkat Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah juragan, ada Pak RT tuh datang. Ah, guru ngaji. Buka jendela di waktu pagi. Lihat bujang lagi berjemur. Alhamdulillah kita bertemu lagi dengan keadaan sehat dan panjang umur. Amin. Wah, betul bang. Kalau abang sakit di rumah sakit. Diinfus dong saya. Bang jadi begini bang. Naik pantas ke pasar minggu. Beli pepaya borongan pilih yang mateng. Iya. Hati was-was selama menunggu. Ayo kira abang sama omongan nggak jadi datang. Bisa aja abang kita ya. Bang, pergi mengaji, pergi ke Kuitang, ketemu guru kita cium tangan. Saya berserta rombongan kalau udah janji bakalan datang kecuali kalau lagi ada halangan. Wah, kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang udah niat datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi belum dikasih tahu Bapak. Ya mau ngapain di sini? Mau nyari kontrakan? Kontrakan sembarang katil. Saya berserta rombongan hadir kemari mau nganterin abang saya ke dalam. Mau ngapain? Amal kawin. Hanya lu bang. Ada goyangannya ini. Bang, Mau begini. nikah maksudnya? Iya mau nikah abang. Nikah sama siapa? Ame Nona Tama. Oh jadi anak juragan gue? Yo iya bener bang. Bang, Bang Rama emang sini udah mau nikah? Bener mau nikah bang. Udah mateng emang? Oh, lo katanya mangga, dibungkus mateng. Bang jadi begini bang, yang namanya nikah udah pasti ada artinya bang. Bang Rama udah tahu belum arti nikah apa? Udah tahu katanya bang. Kalau ini belum tahu. Nikah ada lima huruf bang. Tuh, setiap hurufnya udah pasti ada artinya bang. Oh, dimulai dari apa bang artinya bang? Niatnya cinta karena Allah bang. Saya setuju nih bang, ya kalau kayak gini nih bang. Ah, I, apa I? Ikhlas menakutkan lahir dan batin bukan gitu kan? Oh iya bener, saya setuju kalau yang kayak begitu tuh. Kak, kak, kak. Keturunannya yang kayak lo yang nyusahin. Apalagi lu, tadi kita kopi lu. An-nikahu sunnati. Di ngomong habis dia. Apa artinya? Nikah itu adalah sebagian dari sunnahku kata Nabi Muhammad. Iya. Nggak angker ya. Tadi religius lu. H. H. Oke, H. Hari ini mending makan kaki dari sini. Eh bang, gue udah kepala tanggung bang sampai sini. Nih gua kasih goceng ongkosnya. Eh bang, kalau goceng buat lu aja nih odong-odong dua lagu. Tapi emang iya ya. Iya nggak apa-apa, dia naik lu yang enjot. Bisa aja. Jadi bagaimana bang? Bang, goreng udang setengah mateng, goreng tape di tengah malam. Yang abang undang udah pada datang, apa boleh sendirinya masuk ke dalam? Wih. Juragan, kasih masuk tapi kagak nih. Tar dulu ya. Juragan ini ragu. Jangan nih, nggak jadi nih. Tar dulu bang, jangan main masuk-masuk aja. Bang sate tusuk mateng dipanggang, Iya. dibumbuin kacang enak rasanya. Masalah masuk masalah gampang, tapi abang kudu perlu. Penuhi dulu persyaratannya. Jadi masuk kemari ada persyaratannya, abang. Ya abang, jadi PPSU aja ada syaratnya. Abang ada syaratnya, bang. Lanjutin, bang. Kalau memang betul ada syaratnya, tolong cepetan, bang. Abang sebutin. Burung kuntul bukannya bangau, alang-alang berkutunya. Kalau emang bang Lama punya mak, dia dulu dulu palang pintunya. Jadi palang pintunya. Bang, abang orang Betawi, saya orang Betawi. Selangkah dua langkah udah pasti punya mainan, bang. Ibarat kata punya tanah tanamin sawi, badan basis habis pecakul. Maksud apa? Belum sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa dia main pukul. Ayo sayang maju. Nah nih, jagoannya dulu. Apaan? Aku boleh lu. Bang bulan roh jangan dihitung. Kalau ngaji kudu pelan-pelan. Iya. Malu sama arwah Bang Pitung. Iya. Kalau kagak bisa ngaji sama main pukulan. Musrik. Musik. Kaget gue. Awas lo. Kumis lu udah berabrik. Kamar gua mau lihat jagoan lu. Nah ini bang, gue turunin nih bang, gantungan kunci. Ini jagoannya. Nah iya, Gantungan kunci begini mau ngelawan gua. Lawan apaan nih ngomong dong nih. Asma, gue pengen masuk. Mau ngapain? Masuk. Pengen masuk. Ya. Emang lu siapa pengen masuk? Emang saya bilang mau beli. Beli cabai ada gini. Ini supaya kali. Otaknya ini. Yeay. Ini. Emang kalian ini mau sama kecil. Emang mau kayu dan roti. Ini berisik alat lama. Bahkan kayu licin dan bersih bakal kuat. Yeay. Ini bersih. Cakep-cakep banget matanya. Oh cakep. Iya. Apa yang mana? Kalau Lo sedih lo, gondrong doang lo, iya. pada tadi gue lihat itu orang berubah. Lo Iya, jomblo ini. Sekarang gue pengen tanya lu kemarin omongan banyak banget mau ngapain? Mama terima saja duduk di bawah persalinan. Pelaminan. memang mau beranak. Emang begitu. Dari dulu. Emang begitu siapa yang ganti? Iya, pelaminan. Oh, jadi pengen Oh ya udah lawan deh. jadi pengen nganterin Tuan Raja duduk di bangku pelaminan. Ya. Beneran? Ya. Bilang sama Tuan Raja, anak ngomong mati ditusuk, dibawa oleh seninya. Ya. Kalau emang pengen masuk, bilang, kudu siap salah biar banyak. Lanjutin. Ya. Bagus aja nih. Ya. Sekarang pakai omong lagi ada kain basah di atas besi. Itu kain punya perempuan. Kagak usah banyak basa-basi, ayo tunjukin punya kemampuan. Abang kalau pengen tahu yang namanya rawa, abang butuh tahu harus mana. Oh. Abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gue buka sedikit permainan. Oh, mana permainan mau lihat? Mainannya banyak nih. Tuh. Apaan lu ngomong banyak main dikit banget. Kenapa nih? Apa? Bocah kurus bukan ketonggo, kalau kurus orang itu. Wih. Nungguin saweran mulu katanya. Nungguin dilemparin saweran katanya. Ah, udah main udah nih. Buka jurus dulu ntar ada yang ngelemparin. Ayo. Oh, lemparin nasi. Monyet. Nanti, toto. Malah cepet deh pokoknya. Lanjut. Bagus ya ini ya. Oh. Baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Oh. Abang pakai celana hitam. Ah. Jangan pakai kain tidak berantem. Wih. Kadang-kadang bocah. Kenapa gue lo kesurupan? Apa lagi mau sholat? Hah? Gua lagi nggak tawaran lagi. Wah, sorry lagi. Pulang. Sabar, sabar. Sabar. Gua mau bocah. Oke. Orang Ayo, jangan putih. Hap! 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 Apa lagi? Aduh, tabuk lagi aja. Jangan, udah. Emangnya di rumah anak ketok mulu. Oh, jangan. Lagi gua sakit situ. Oh sakit, di mana jadi puun? Kalau berenang. Lagi. Hap! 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 Nih, tuh, hap, hap. Tuh, hap, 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 hap. Oh, gua copot. Tuh, tuh. Sabar, sabar deh. Lu digaplokin nih, dapet duit curang banget lo. Hati-hati lo. Ayo. Kecil pakai barang kecil nih. Gua ada 3 kali tabok mulu. Golok nih. Golok. Gua pakai golok. Ngapain lu dia? Potong 9 nih. Ini bapak lo. Bapak lu deh. Bapak lu. Bosnya kali dongkep dia. Hah? Bapak lu deh. Nyari bapak baru ya. Pemilu lihat nih. Bagaimana bang? Hah? Yang kecil nih lawan yang gede dirubuh. Hah? Ini hari penentuan bang. Penentuan. Kalau gue jatuh, Bang Rama sama rombongan boleh masuk. Oh begitu kalau. Yang mana bang jagoannya? Gue bang jagoannya apa? Oh, iya gua. Bang gue jagoannya bang, gue lawan lu nih bang. Bang Rama, gue mintanya jagoan. Kenapa tukang sate Taichan suruh lawan gue? Tukang sate Taichan emang kali Senayan. Sembarang kate lo. Bang Rama kita kasih pelajaran ya. Bu, dengerin baik-baik nih bu. Buah dongdong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi padi gak pernah keramas. Jarang keramas nih. Pada waktunya. Salonnya mahal kita. Nah, salah lagi. Apa-apaan sih lu? Gue pengen pantun. Gue kaget. Teriak-teriakan aja. Bang, udah 2 hari 2 malam mata nggak mau merem. Badan meringis lantaran masuk angin. Iya. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem. Tuh kumis sampai pon beringin. Jangan-jangan ada gondorwonya nih. Tuyul bongsor. Bang, emang bener badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nangis dikerikin Bang Zainul. Biar kata ini kumis kayak pohon beringin, tapi senyumnya manis kayak lakinya Inul. Yeay. Jadi lu kesini mau ngapain? Tapi masih nanya lagi, gue mau nganterin abang saya ke dalam. Mau nganterin lu ke dalam menikah? Iya, Mas. Sama anak juragan gue. Iya. Lo sampai nama juragan lo. Ah. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nah gue dulu ngelamar tapi ditolak. Oh, perkara sakit hati berarti. Ini Ari Lasso aja ditolak, apalagi Bang Rama. Lu hari-hari monyet bukan hari langsung. Emang lu tolak sama siapa? Sama babenya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Nah. Emaknya cakep kayak BCL. Emang bini lo kayak macan. Gua nggak apa-apa mama cantik ya. Jadi apa lo? Apa? Emak macan tangan. Gede jempolnya. Gede jempolnya kayak rombana. Bagaimana bang? Bagaimana jadi? Oke, kalau begitu ceritanya. Pantun jadi, berantem jadi, goyang TikTok jadi. Positif. Positif. Ah, bukan. Velocity. Bang! Gadis cantik pakai kebaya. Cakep. Pergi ke taman dia nanam sawit. Di sini lo nggak boleh kebanyakan gaya. Ntar gue tandem lo kayak kunyit. Wah, nggak ada takut-takutnya lo. Nggak ada takutnya gue. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Iya. Tolol sejak lahir. Bener lo tolong. Anak setan ngeliat gue pada ngajir. Jande pirang ngeliat gue pada naksir. Janda pirang lakunya. Kumis lo nggak pirang? Enggak, hitam aja. Hitam juga pada nafsu. Bagaimana? Bagaimana jadi bang? Bang, situ kentang satu pikul. Sini kentang dipecah tiga. Situ nantang sambil mukul. Begitu sampai gue jaga. Awas, tongkat Nabi Musa. Musik! Kumis lo juga palsu. Asli itu peci gue nggak perlu ambil. Bolongan rambutnya. Umi ditarik beneran nih sakit. Iya, bapak coba ditarik sakit pak. Begini amat nyari duit pak. Terus. Iya. Hei, hei, hei. Hei. Kata-kata terakhir. Kata-kata terakhir. Nih, ampun bang. Ada pesan nggak lu? Masak nasi ulam kudu kering. Tapi jangan pakai wortel. Tolong salam sama orang catering. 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 Bikinin kopi yang rada kental. Ketok pala ya. Ada lagi jagoannya. Belum kalah. Belum kalah. Rambutnya mana? Jadi bagaimana bang? Hah? Yang gede, yang gondrong udah pada tumbang. Hah? Tapi ada syarat ketiga, Bang. Apaan? Melayat pakai baju hitam, Cakep. pakai baju putih. Kalau pergi pengaji, Juragan gue kagak mau lihat menantunya jago berantem, tapi juga bisa mengaji. Oh, kalau kayak begitu bang, silatin ya. Capek bang. Ngap ngap, ngapin bantal saya. Makanya, bang main silat adalah simbol dunia. Mengaji adalah simbol akhirat. Betul, Bang. Tolong bawain si G-nya. Siapa ya Dustur? Dustur kalau kurang kurang mundur. Maju lanjut. Dengerin baik-baik bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa zid wa alim wa tafaddal wa barik. Merdukan suaranya bang. Saya sampai pulis dengernya. Cukup deh, Bang. Buah duku di tengah hutan, daunnya hijau jatuh ke tanah. Perempuan satu jadi rebutan kalau jodoh.